Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina Luqmanal hikmata anishkur lillah. Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsihi. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Walaqad ataina lan teman-teman paring ingsun Luqman ing Luqman. Tak paringi al hikmata ing hikmah. Hikmah niku keputusan hukum sing bener ing hikmah. Di zaman akhir manane kiai hikmah niku kiai dukun. Niku mun salah kaprah sembrono niku napa? Sembrono apa sifate hakim. Hakim niku ahli ngekeki hukum sing benar. Nek hikmah manane dukun niku bahaya. Kiai ahli hikmah manane ahli niku kriminal mana nih bro? Minha itu setengah sangi hikmah al ilmu tapi ilmu ngerteni hukum sak mesti ini jenis ilmu. Wat dianatulan solai beragama, dianah itu beragama secara baik. Wal isobatu lan bener fil qaulin dalam pengucapan. Wahikamuhu dari piro-piro kata mutiarani hikmah itu jamak hikam jamak hikmah. Ana kitab hikam nih. Wahikamuhu utawi piro-piro kalimat mutiarane sinten Luqman iku kasiratun akeh maksuratun tur iso denukil maksudnya akeh lan ternukil maksudnya teriwayatkan terus saiki terdokumentasi karena ana sapa Luqman iku yufti iku ifta sapa Luqman qabla bi saat Daud sedurunge kautusan Nabi Daud. Wa adrokalan menangi sapa Luqman bisa tahu ing kautuse Daud. Dadi Sayyid Luqman Hakim niku periode sedurunge Nabi Daud sampai menangi sinten Nabi Daud. Ya dadi mulane kata ulama sing meyakini Luqman mboten nabi. Senajan to pinter ahli hikmah mboten nabi. Iki yang ajam wis ajam tukang ngangon wedhus gak ganteng, gak pati ganteng Luqman. Bareng Nabi akhir Nabi Dawud wonten, dekne langsung ninggal jadi pemimpin. Wa akhodalan ngalap sapa Luqman anhu sangking Nabi Dawud al ilma ing ilmu. Wa taro kalan ninggal sapa Luqman ninggal al futya ing memberi fatwa. Menunjukno nak teori ulama bener umpama Luqman itu nabi kan datangnya Nabi Dawud tidak memahjubkan dia karena dia ada nabi apapun pintere Nabi Dawud teko langsung dekne napa ngaji dan meninggalkan napa fatwa ini jelas ya, kok kalah kelas tetap. Wa qala lan dawu sapa Luqman fi dzalika ing dalam masalah mengkono-mengkono akhdihi al ilma wa tarkihi al futya. Dawe ala aktafi idza kufitu. Ala aktafi ana ta ora ngalap cukup ingsun idza kufitu nalikane den paringi cukup sapa ingsun. Manane aku fatwa iku dibutuhno masyarakat, saiki ana rasul, ana nabi sing luwih ahli wis tak anggap cukup. Jadi aku menganggap cukup nek ditakdir dicukupi pangeran yaitu dengan adanya Nabi sinten Daud. Wakil lan den dawuhna lagu maring Luqman apa dawuh pertanyaan ayun nasi syarrun. Ayun nasi te dine manusa iku syarrun elek banget. Kala dawuh sapa Luqman alladzi la yubali in ra'ahu nasu musian. Iku alladzi ku wong la yubali kang ora peduli sapa ladi. Inro alamun ningali ing lagi sapa anasu manusa ora peduli mereka melihat musian wong sing elek. Orang yang ketika berbuat buruk itu tidak peduli lagi ketika dilihat manusia elek-elek wong. Kon niku ngrusak tatanan. Iku kula terangaken ya ngono tenan. Dados kula niku pun neliti beberapa kitab. Sak bijak-bijake ahli hukum asal gak nabi gak rasul itu tetap bijak nabi. Senajan to cara zahir nabi rasul itu penuh dengan ketegangan. Bisa orang lagi penuh dengan ketegangan. Misalnya contoh gampang ya. Kowe nak kepen resiko iku yo aja wayo. Bojo sitok konaa. Kowe sayem, engko misale tukaran di urusan lombok, urusan belanja kan ringan. Tapi kan nak bojomu papat itu tukarannya kan seru no. Tapi cara hukum, mbah kowe iso nglakoni mbah ora hukum ora iso. Paham ya? Kowe kudu tetep yakin sing bojone papat mbek sing siji ku afdal papat. Piye-piye mau cara hukum
nulung wong wedok sitok iku apik, mestine nulung papat iku luwih. Nah, kecuali kenyataan nerlantar wong sitok elek apa meneh nerlantarno papat. Ayo. Tapi kowe kudu sadar, sesadar saja karena hanya dengan cara ini kita ngakui Rasulullah itu lebih baik ketimbang kita. Rasulullah itu garwane songo. Nabi Sulaiman itu kabare bro. Saya mungkin tahu tak kok berarti setahun bisa. Nabi Dawud itu kabare 1. Samplo songo, aku tambah sitok ngono. Itu satu-satunya cara kita bisa tahu hikmahnya. Yaitu tadi, perempuan itu lemah. Saya kira nulung lemah itu baik. Kalau nulung satu baik, 2 lebih baik. Pasti begitu. Nulung tok demenan arah dirabi. Solusinya dirabi. Kalau nulung tok roda ini mesti efeknya. Wis demenan kok angel temen ngerang dong. Oh angel temen wis vulgar wis model ilmu nerugen wis apa vulgar. Satu-satunya cara supaya gak demenan. Dirabi. Itu cara, tapi ora usah lakoni. Wong kowe ora ngarah kuat. Tapi ki cerita. Lah Rasul kabeh iku garwane iku kathah. Era Nabi Muhammad dikurangi 9 untuk umatnya papat. Tapi umatnya papat itu dodake. Prakteknya kiai Jawa Timur banyak, bojone tetep apa? Tapi sing tahu dirabi 20. Sing loro iku cadangan, no? Sing loro kan dipegat-pegat anggar bar di anak. Dipegat. Jadi akhirnya rabine mau papat tapi tahu ngrasakno wong. Tapi ora sandekan, kok ora sandekan masalah dalam fikih. Nah, apapun tidak cocok kita, apapun beda kita, tetap kowe kudu ngaku. Jajal sampean delok sejarah Wali Songo. Sunan Bonang ibene Kalijogo, Kalijogo ibene kan silang-silang mergo saka Tingkir mantune iki kok silang kon silang-silang kabeh. Paham ya? Nah itu Rasul. Saya ulang lagi itu Rasul. Jadi Rasul itu orang yang berani ngambil sikap resiko, meskipun itu ahli hikmah gak wani, tapi nak Rasul itu wani. Tapi ahli hikmah gak wani. Cara sinten Luqman Hakim gak duwe nyali ini gak duwe, tapi Nabi Dawud wani. Berarti Rasul be wong saleh dhuwur yo ora tingkatane tetep dhuwur Rasul. Itu tadi karena wani ngambil apa? Resiko. Itu kalau kita ndak punya nyali. Ini penting kalau terangno, paling enggak kira janggal kena apa Rasulullah, para nabi ku berpoligami. Kira iso nglakoni la ojo terus janggal kafir kena aja. Lalu gak ada pengalaman buruk sekali secara intelektual, tapi saya alhamdulillah menangi pengalaman itu. Jadi dulu itu ketika ada seorang kiai terus jatuh karena dia kiai nasional dan dibully di media massa itu dikira karena poligaminya. Sehingga sampai orang itu yakin bahwa poligami itu buruk karena poligami itu disinyalir karena hiperseks, karena seksnya berlebihan sehingga seorang kiai butuh poligami. Sehingga semua media menulis betapa buruknya poligami dan pasti motivasinya itu hiperseks yang berlebihan. Ternyata penulisnya, karena apa saya mengatakan trauma intelektual? Karena saya itu dulu pernah husnudzon bahwa penulis-penulis itu tak kira muslim yang baik atau dengan pikiran keislamannya. Ternyata itu disusupi non-muslim supaya orang itu janggal dengan poligami. Setelah janggal berarti nanti orang Islam janggal dengan nabinya. Gayanya janggal sama kiai itu, tapi lama-lama janggal dengan nabinya. Itu bahaya. Makanya kita meskipun tidak berani poligami, tidak beraninya macam-macam, dibiayai, wedi sing asli Melayu, macam-macam lah sebab itu kan macam-macam. Karena 1 tambah 1 tetap 1, karena lari 1 kadang lari dua-duanya. Jadi itu kan gambling ya, apa berjudi. Atau delian, itu senake ning ndi ono delian barang. Tapi apapun itu kita harus mirip-mirip Nabi, niru Nabi. Kalau menolong orang 1 itu baik, harusnya 2 itu lebih baik, harusnya 4 lebih baik. Kalau punya 1 saja masalah, berarti 4 lebih. Masalahnya kita hanya ngomong gitu terus. Nah terus hukumnya piye, Gus? Hukumnya ya ngene iku. Pokoknya paham ya, hukumnya piye? Hukumnya ya. Misalnya kayak pulau mulang wong siji ku apik, mulang wong loro luwih apik, mulang sak musala luwih apik. Tapi nek mulang ora bener bodoni wong sitok wae dosa. Pomene bodoni wong sak
musola. Hukumnya ya semuanya. Lah terus piye ya piye pokoknya hukumnya. Nah itu Rasul dengan hikmah itu Rasul itu di atas hikmah. Ya, Rasul itu di atas. Misalnya contoh gampang gini. Kita tak dudono bodhone wong zuhud. Tapi luwih bodho kowe ya, maksudnya iki bodhone wong zuhud tetep luwih bodho kowe. Ana wong zuhud dikeki dhuwit wong kafir. Dhuwit wong kafir 1 juta misalnya. Ojo partai, nak partai kan nyuwak. Kau nang contoh partai tertentu di Indonesia sing non Muslim ojo contohnya ojo partai itu bulat ya. Sing bulat maksudnya. Tak balik ini malah. Misalnya Mustafa kan gaya ini zuhud, jenggotan dilo, terus kadang bebot rakum, naruh wong, pokoknya modelnya jaga, terus koyo wis soleh. Itu nak dikei duit non Muslim 1 juta itu gak gelem, dipakano anake wedi haram. Disumbangno masjid wedi ra ditampa mergo dhuwit kok wong kafir. Dikene bojone kok dadi daging haram. Itu zuhud. Tapi di atas itu ada makom yang di atas zuhud. Cara berpikir begini. Ana wong soleh mau manfaatno dhuwit 1 juta. Pilihannya apa? Diobong. Enggak misalnya kowe ketemu orang yang lebih alim ketimbang orang zuhud. Jawabannya apa? Apa 1 juta ini diobong? Kalau diobong tabdirul mal, menyanyiakan harta. Aku wong soleh mau nganggo ben digo wong fasik. Wong fasik demenan ra iso mergo ra duit. Gara-gara kowe 1 juta ndek alat demenan. Kowe ra wani mangan pokoke wong fasik jebule malah tinggu. Demenan. Kowe ra wani mangan jebule tinggu. Keburu. Makanya itu masyhur perdebatan ulama Al-Azhar. Ada ulama Al-Azhar menerima orang pejabat dolim, sedekah sisi tok nampa sisi tok ora. Jare sing ra nampa ulama kedonyan dikai pejabat fasik nopo. Jare sing nampa Kiai Bento, iku dhuwit nak dicekel pejabat fasik, kemungkinan digo demenan digo fasik cekel kiai. Saleh. Dadi ilmu bejuhud itu beda, Mas. Mulane aku tetep doraku makome. Mbah kapan-kapan nak dhuwur kowe ra ro. Lewat jalur tikungan terus ke nyelip. Tapi cara prosedur ilmu itu doraku. Mbah nak pas tikungan nyelip. Goleng tapi. Tak jamin goleng. Gak sopan. Burine. Jadi nah di sini ini mulai kayak ngaji be aku benrok ngaji ilmu. Tapi kalau jangan aku fasik kan. Tapi ranut sembrono. Nah ini cerita ini makanya saya kenapa termasuk pengagum Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau kamu pengagum beliau kan karena kitab manaqibnya. Kalau saya enggak, saya ini punya kitab banyak karangan beliau. Termasuk yang paling terkenal itu Al-Hunyah, terus Al-Futuhat Al-Ilahiyah, terus banyaklah karangan beliau. Yang orisinal maksudnya, yang mansub ilaihi, yang memang orisinal ada sanadnya, bukan yang matsus ya, bukan kitab yang sebetulnya agak karangan beliau tapi dianggap. Karena di dunia kitab juga resiko ada yang namanya matsus apa? Matsus itu cara hadis mudallas, sebenarnya Nabi nak ngendikan itu tapi dikatakan ngendikan untuk menjustifikasi satu nopomat mazhab. Tak contohnya gini misalnya. Ya tadi kayak kasusnya Mustafa, misalnya Abu Jahal di urip. Ruhin ke Mustafa, Ruhin itu, tapi Ruhin gak sufi masalah itu gelemnya mergo butuh duit. Misalnya Mustafa saiki tiga dia Abu Jahal, tiga duit 1 juta. Ah Mustafa, aku lor jenengan kok unik, kayak duit 1 juta nih. Ampun, tusuk. Karena Abu Jahal, Mustafa kayak duit ra gelem. Terus tigo tombol Abu Jahal, tigo tombol. Coba sekarang Abu Jahal pakai itu untuk tombol, untuk judi. Itu kamu sekarang ikut salah enggak? Ikut, karena andaikan uang itu kamu pegang, dia tidak bisa menggunakan uang itu untuk judi lagi. Nah itu Rasul punya logika lebih jelimet. Kalau orang zuhud kan asal gak make, ya sudah, supaya gak resiko makan haram. Sekarang kata Abdul Qadir, tapi kalau niru ya, kalau gak kelasnya jangan niru. Kenapa para Rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa juga? Orang kafir kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita, namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir. Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli khamr, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran ini dipakai alat perang.
Setelah perang kalah, Nabi nggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, Kefuan. Kata Nabi, saya diberi ilmu 5 yang Nabi dulu nggak dikasih. Di antaranya ghanimah. Ukhillat lanal ghanaim walam takhilla li ahadin qabli. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa nggak boleh makan rampasan Firaun. Nabi Ibrahim nggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi, untuk saya boleh. Itu lama itu menduga-duga, kok aneh. Nabi kok, Nabi yang Nabi pilihan kok malah nggak boleh, malah boleh memanfaatkan ghanimah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah. Taruh saja misalnya tentara, misalnya perang sama Papua yang pengacau keamanan. Bareng untuk celeng, untuk babi. Terus dibalen, monggo ini gadani jenengan dia disate meneh. Aduh disita, tapi coba pangan babi. Aduh coba pangan. Kok haram ainiyah napa? Paham ya? Nah, termasuk contohnya itu wong wedok kan lagi sing senengane rugen. Nah, ana wong wedok kafirah, perang kalah. Kan cah wedok iki jadi aman. Mergo nek bela wong kafir monggo. Berarti nanti memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tidak dikeloni ruhin. Kan terus nglahir cah keriting-keriting mukmin. Manfaat. Paham ya? Paham ya? Lagi jenenge amat, napa? Tapi ojo langsung mek salah sitok, Gen. Gentinya akad adalah ditunjuk imam, ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang kok ono cah wedok 10, aku imame. Iki rambutnya lurus ya sing mek ruhin. Sing gaul celanan sini kayak Mustafa dari taksilan-silan kan kuapok rumah cah gaul ben bangkrut. Jadi orang kok langsung mek sitok halal harus ditentukan imam. Lah penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus ning Jakarta pecekeli boten yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni ruhin itu paling mukmin. Senajan itu bawa ling-ling tapi tetap mukmin. Kruiting pelayan tetap nang musola wong bapake merbot musola. Tapi nak dikeloni wong kafir ya nanti produksi. Wong lagi lahir di sepul kafir, di umbah banyu kuning kafir. Cilik dilatih klonang-klonang untuk gereja. Nah, sekarang pilihannya pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa, kualitas ilmunya bagus mana coba? Bukan Nabi Musa. Kita terang orang paham. Wes tak terang subhanallah. Dengan penjelasan seperti itu, paham ya? Halal ghanimah dimanfaatkan sahabat atau zaman Nabi dimanfaatkan Nabi, ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim kualitas haram halal wae iki. Ambek halal, mergo halal plus darul mafas. Saiki misalnya aku digarong penjahat, terus contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku nggawa senjata. Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadane jenengan betul langsung. Ya tiga jahat meneh blok-blok paham ya. Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Timbang kembali ke gerakan Papua. Orang iso terus Mustafa PP khusuk. Mboten haram niku haram. Bawa cara Sulam Taufik. Ora. Sulam Taufik yo ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe madzhab. Mau cek muni Nabi Musa. Nabi Muhammad sembrono. Paham tak Mas? Artinya gini ya, orang soleh itu tidak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun cara dohir nyaman yang soleh, hubung dunia subhat atau emoh. Paham ya? Tapi kayak niru, nak soleh menyeniki satu niru Mustafa. Tetap pulau lah setuju. Pulau misalnya nyuwun sewu ono wong kafir nimbang pulau 1 juta. Saya tetap milih nolak. Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik karena dengan saya sita uang 1 juta itu kalau dia berzina ya tidak dipakai zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan kalau dia berzina dipakai
Kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang. Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, apa? Kowe paham tenan to, Mas? Dia gak ikhlas sampai ilmu ini aku yakin. Sing kusuk-kusuk nang kene karepe ilmu iki gak ikhlas. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu cocok ra cocok kudu mbok. Wes saiki jawab kan. Wayo apa iki? Apa paham? Wes paham berarti den. Tapi bahaya iki kanggo kowe wayo. Bahaya harus jawab kan. Hukumnya apik wae, ya enak dipraktekno. Bahaya. Lah iku sing disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiba. Tapi ya wattaqu. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan darul mafasid muqaddamun ala jalbil mas. Mulane nggone Quran nek ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi padahal bojone do kafir. Terus bojone kafir pun nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawabe pangeran bi fala tarjiuhunna ilal kuffar lahunna khillul lahum walahum yakhilluna. Ora iso wong mukminah sing wis saiki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim, gak iso mat aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane yo entek akeh. Wa atuhum ma'anfaqu. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Iku hebatnya Nabi. Jadi kalau kalian malah mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Ojo nuruti rasa, mus Islam ojo nuruti rasa. Islam ku nganggo ilmu sih, engko lagi nganggo rasa. Ya mulane lha Luqman niku mau nyun sewu mau wong saleh. Tetap ilmu ini sangi sore Nabi Dawud. Nabi Dawud senajan itu ya roto aneh. Mana perang ya perang. Homan gak, nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong bijak itu kan ngono-ngono tapi kan gak iso ngalahno. Nak Rasul gak. Ngomong hikmah perang ngalahno kebatilan. Gak wani lho man. Cuman gak wis cukup ndere jenengan mawon. Nah iku saiki gak gelem ngomong duit kon anut wong alim, ngrasa luwih saleh, luwih ado kosub. Sembrono. Ora oleh ana ilmu fatwa kudu anut wong alim. Wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane yo ruwet pancen. Hukume wis napa? Paham iki perlu kula sampekno ben jenengan ngerti. Ya dadi halale mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ono masuk akal, piye-piye dunyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit ono sing krono rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan coba transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Haram. Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Asal usulnya dari oke, itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi, membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya, yang sudah berapa uang yang ojo babinya loh, nah, babi itu kan haram ainiyah, no? Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun. Bagus mana disita sama dikembalikan? Disita. Paham ya? Lah itu berarti menerima ghanimah. Mulane terus fakulu mimma ghanimtum halalan. Tapi ya wattaqu. Karena ini riskan. Paham sih kalau maksud? Paham tenan ora maksud? Mun kowe nak digarong wong terus pistole karek mbok balekno. Enggak rencanamu. Balekno dene mau nganggo barange wong. Nurukan gak ngarah. Bebalan wae. Mboten lu yang alim berarti. Maksudnya lu sembrono. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Dawud, ketika Nabi Dawud ya sudah jadi nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya dan meninggalkan karena tadi ilmu wong soleh sekelas Luqman itu tidak apa-apanya dengan ilmunya Rasul. Rasul itu lebih keren, tapi memang lebih resiko. Mereka melawan kebatilan tentu lebih resiko. Paham ya? Mulane wong kudu ngaji. Jadi kena apa amat itu kok dihalal.
Mergo piye-piye iku alat produksi. Tapi amat sing ngene gone medan perang gitu, sembrono untuk nyekeli wong kok anggap. Mergo nak dibalekno ning negara kafir berarti engko dikeloni wong kafir ya berarti nambahi populasi wong. Misalnya nyuwun sewu kok saiki wong preman. Terus mereka berpopulasi secara besar-besar. Yo repot nak turuti terus. Tentu itu tidak sampai amat tapi ya tentu itu enggak sampai amat saulang tidak sampai. Tapi misalnya nih, ada preman untuk preman wedok. Terus kamu mengesahkan perkawinan. Ono ulama sing darani rasa. Cara aku nak masih mungkin dipisahkan kita setuju yang ulama yang memisahkan. Dengan demikian tidak ada populasi kepremanan. Kok cara zahir preman lanang preman wedok nak duet itu kan yo bahaya nak populasi ini. Cara kula dadi ulama ditakoki sah nikahnya sama ndak milih sing pokoknya fashu apa? Harus apa? Fashu itu dibatalkan. Kalaupun nikahnya sah kita harus berfatwa kalau bisa dibatalkan karena dalam kitab-kitab fikih disebutkan jika seorang perempuan tahta syaukatil fasik dan fasiknya membahayakan agama itu fusikha bainahuma furriqa bainahuma harus dipisahkan. Ini penting karena kalau nggak kamu pisahkan nanti kamu membiarkan populasi kefasikan. Engko bojone piye kira biruken Mustafa. Tapi engko nek iki nang dalam mafsadah men sing bojo pertama mlayu. Ya golekno liyane, paham ya terus solusine di. Tapi apapun itu kita punya misi yang namanya agama itu tetap darul mafasid, menolak mafsadah. Disebut la dororo waladir. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilang. Saiki persenjataannya musuh. Contoh gampang menurut saya ilmunya Nabi itu sekarang yang diikuti tentara seluruh dunia. Di mana-mana misalnya coba kita ini menempati di Jogja, di Jakarta, banyak kan gedung itu milik Belanda. Karena itu peninggalan Belanda. Banyak senjata kita yang dulu merampas dari Belanda. Terus Mustafa ini sok khusyuk nih. Karena Belanda ini monggo di dalam jenengan ini sembangun baik. Oh, soleh tapi bijen tuh, soleh tapi apa? Enggak, karena ini milik musuh kita. Dan kalau dipakai mereka ya kemafsadahan. Ya kita sita dan itu akhirnya semua gedung dulu milik Belanda sekarang milik kita. Persenjataan Belanda dulu yang kesita kita ya sekarang milik kita. Karena kalau kita kembalikan berarti membantu mereka menguasai persenjataan lagi bisa mengancam kita. Paham ya? Itu disebut fakulu mimma ghanimtum halalan. Nah soal harta itu dulu dari orang kafir yang transaksinya haram. Lebih haram kalau itu dipakai haram lagi. Makanya dengan dipakai kita ini haramnya berhenti. Lebih haram lagi kalau kembali ke mereka. Sudah haram dipakai kekuatan haram lagi. Maka haram bersilsilah. Jadi haram bermata rantai. Tapi dengan kamu pakai kan keharaman ini berhenti. Paham ya? Iku kena opo kok Nabi Dawud tetap ngetuani Luqman Hakim. Senajan tuh bijak. Bijak sekali Luqman Hakim, tapi kan enggak kelasnya dibanding ilmu Ambiya, dibanding ilmu Rasul itu enggak kelasnya. Karena kalau suwon sing ngaji kula wis sing khusyuk-khusyuk sing saleh, ojo geman nyai ulama. Nah masalah ilmu gak level. Tapi kan nang Rasul wis saleh nggih monggo wong rasa saleh wae, ora tenan wae. Mosok GR wae ora oleh, napa GR wae. Kulo ge nate diprotes, kulo sering diprotes. Kulo udah gumun soal jenengan, kulo boten nate roh jenengan tapi tak kadang aku ya gumun kowe wong saleh meneliti wong. Ora oleh saleh kok meneliti wong, nek dikon wong saleh wis sibuk mbek awake. Mau aku ora roke ta juta ora kok meneliti. Karep kula badhe jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angel. Ngerasa kecangkeman. Sembrono. Soale aku tahajud kira roh. Lan iki Gus yo mbah. Tapi rasa mitosno ning Mekah mriki malah jadi fitnah. Jadi eling-eling kula suwun sanget nggih. Pokoke ngaji niku nak ilmu manut para nabi. Mulane Rasul iku rata-rata wayo. Mergo nak cara logika mah nulung wong sitok wae. Ya saiki nulung wong papat lho. Tapi nak gak adil. Kafir ge bayangno Rasul kok gak adil. Lah soal kowe gak niru, aku ora mungkin adil ora bakat adil. Jengger kawin yo ora perkara nulung perkara apa ya ora. Tapi akal kita cukup tahu bahwa potensi poligami tetap lebih baik ketimbang yang enggak poligami dalam konteks Rasul. Setidaknya gue gak janggal, tapi Nabi gue gak
Itu penting, penting sekali daripada yang tulisannya para LSM orang nikah itu poligami pasti karena seks yang berlebih. Ya terus gue nulis itu atau ngaji aku atau ngaji ulama terus nuduh Rasul poligami itu mereka hiper kafir kayak orang barat kelakuan kok utek kayak lah paham mengenai kulon rangno emosi perkara ini kamu harus tahu secara iso nglakonilah tapi kamu tahu logika ilmunya paham ya paham betul maksud. Dengan demikian terus kowe roh nabi wayah wah apik tenan lho wong sito apik bener kena dinten tenan kena dinten tapi praktekno ojo kan gak kuat praktekno tuntas yakin sak roko kanca-kancaku sing wayah iku yo bar do sampet kula de kanca lemu bareng wayah guru tak takoki angger saiki takoki ya ora wong diet piye carane diet guru wayo wong e akrab ya guru bisik lemu, barang wahyu langsung. Padahal bojo keduanya wahyu. Gara-gara itu bisik itu ya wapik bedanya. Barang dia wahyu, mulai berontak. Bisik sopan jenis orang tirak. Berontak termasuk berontak itu pas anaknya cili, wahyu nyusui. Nah, semutung gak gelem nyusui. Bingung. Nyentak itu bojo anyar, rati sentak gak gelem nyusui. Anaknya disusui sapi, masuk nasapi bingung nih, skuru. Nanti saya ikut. Enggak ada nanti saya ikut. Jangan tak kau diet itu ya. Wah ya terus. Diet kok. Ya tapi wae kalau suwon ngaji gitu. Pokoknya kena opo melane sinten di antara yang didawakan si Abdul Qadir Al-Jilani dan Kitab Al-Buryan itu. Kenapa ghanimah itu halal? Padahal ghanimah itu min amwalil kufar yang notabene dari transaksi yang haram. Karena ini penyitaan barang haram yang supaya enggak dipakai haram lagi. Anak ngono BNN nangkep narkoba terus berhubung boten gadan kula niki haram. Jenengan damel harus kita hancurkan. Tapi kalau ain kaya narkoba kudu dihancur oleh dinggo. Jadi kaya celeng, asu, terus narkoba kudu dihancurno. Tapi nek kaya senjata mbok hancurno kan tabdzir. Harus dipakai untuk kepentingan negara. Pokoknya walhasil itu kudu ono penyitaan ya, kudu ono apa? Kalau masih bisa digunakan secara halal digunakan, kalau tidak dihancurkan. Kayak narkoba ya tentu pilihannya dihancurkan. Anis kurli wali walid. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anis kurli wali walid. Anis dene kelakuan ewa kulna lan sing ngucap kita. Ingsun maksud Allah lahu maring Luqman anis kurlillah. Boyo syukur sira lillahi maring Allah. Alama yang ada seperkara atau kamu paring sapa wa kang sira minal hikmati saking hikmah. Jadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur mergo dia pangeran. Syukur perkara liyane pangeran pun. Sayyidina Ali itu dadi wali besar wiridane ngeten tak warai tak ijazah wiridane Sayyidina Ali. Ada 3 kalimat yang kata para ulama. 3 kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Jadi Sayyidina Ali nak gawe wiridane ngeten. Ya ini ada 3 kalimat yang dengan kalimat itu hikmah ini enggak akan terkalahkan oleh hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya sama-sama yang tidak Nabi tentu enggak bandingkan dengan Rasulullah SAW karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang siapa? Selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi Syiah. Nah, Sayyidina Ali itu di pemikiran yang enggak tertandingi oleh siapapun. Sawangannya malah nganti ngalahno. Nabi sembrono ya ra ono. Syiah yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya. Jadi tetap enggak ada yang sampai seperti itu. Sayyidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten. Ya Rabbi kafani izzan antakuna li rabban. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi ya Allah, cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan Engkau. Maksudnya punya Tuhan yang keren, yang lahul asmaul husna, yang ala kulli syai'in qadir. Jadi kafani izzan antakuna li rabban. Saya ini sudah cukup sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan Engkau. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun.
Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali dan wakafani fakhron an aku nalaka abdan an aku nalaka abdan. Saya begitu bangga karena saya hamba dari dia. Masyhur itu ya. Kafani izan antaku nali robban wakafani fakhron an aku nalaka abdan. Jadi apa ya, dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Disyukur sama Allah. Terus ketika menyangkut zuwiyat lanat dunia, misalnya begini, rungono ya mus, kon nerang kowe rada kangelan. Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning ngarep kamu. Kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti kowe butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari fitnatin nisa, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, kowe ngaji ngarepe ruhin, ngarepku ora ono wong wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamatnya perjuangan. Nak ora roh selamatnya itu enak, luwih nyaman kan karena kita tidak tahu maka jadi kebutuhan. Sekarang begini. Kalau kamu punya harta untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan karena kadung punya. Jadi mengelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kowe kadung ra duwe kan ora perlu berjuang untuk cara ngelola secara baik. Kowe ora ngarah dihisab, gak arah takono pengiran. Iya tak kai alpat kok. Mbok sok nyombongi kamu laku kan ndak ada gitu ora duwe alpat. Iya tak kai dik sak miliar kok ora zakat. Kan kowe gak duwe duit. Nah makanya ini kata Sufyan Ats-Tsauri. Cara syukur paling mudah adalah ketika zuwiyat angkal dunya, ketika harta diri dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan. Sebetulnya ini meringankan ujian Anda, paham ya? Meringankan ujian. Ya contoh gampang kayak Ruhin Mbak Mustafa kan gak tahu tersisa gak mangan setik, kan gak tahu roh nak ning dunya kono warung jenenge setik. Nah kayak kula nganti saiki rong mangan setik, tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat. Kadang kepikiran piye rasane mangan. Nak Ruhin kan enggak, mergo ora tahu roh. Enak dia enak Ruhin karena enggak harus berjuang melawan kepengen mangan setik. Nah kula yo berjuang, kadang kepengen waktune ra pas. Mau bar magrib belok men, kok wae ngaji ya ora situ. Nak Ruhin kan enggak perlu berjuang. Nah sebetulnya orang-orang fikir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu coba kalau kamu nggak presiden kan nggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita nggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Nggak perlu manuver sana sini. Wong kowe ra ketua. Kangelan di ketua DPR. Kangelan mereka. Kamu mempertahankan fikir kan tinggal berjalan saja kan. Wes melaku. Status itu sudah jalan. Nah, Sufyan Ats-Tsauri pernah ditanya, apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan dia diprotes. Terus nak mau fikir carane syukur piye? Terus beliau cerita, semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu tidak punya kan nggak dimintai tanggung. Enak ndi wong sing ditakoki pangeran mbek ora enak sing mboten. Ya mulane enak fikir. Terus ketika ditanya yang kaya, "Lah kula mun kadung duwe, syukure piye?" Enak ndi wong tok nikmat be ora enak entuk ya sanggep bae ngono. Dadi makanya terus gak padha-padha napa su? Padha-padha su. La ilaha fa'bud wa kum minasyakirin. Penting nek wani nyembah pangeran kudu wani syukur. Ya syukur ditandai gampang guyu, gampang rileks. Lho kula mboten sombong, kula dhewean nu kadang nggih merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku ning kerajaan Allah merenggut sawangane kok gak rido mek kersane pengiran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isin banget. Karena bagi saya merenggut itu masalah besar, koyo ora rido mek kersane. Jadi kula nggih berkali-kali lah misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah, tapi anggere eling. Kita kok gak rido mek kersane pengiran. Jadi malu sekali. Impun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan itu nasi guyu banter-banter. Kesangking yakine jembare rahmate. Wong makome macam-macam. Tapi ana terusane waya buku nasirran min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka. Kadang tapi nak nangis iku sirron apa? Tapi ana kiai sing model walian. Tapi ini bukan pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih, jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama
Sayyidina Ali teng toreko di murid jenenge Hasan Basri. Hasan Basri di murid Habib Al-Ajmi terus nanti Ma'ruf Al-Qurfi terus sampai kita sampai Abdul Hasan Asy'adili di murid Abdul Abbas Al-Mursi, Abdul Abbas Al-Mursi di murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari terus sampai kita. Era modern ya wonten Said Abdul Al-Haddad sing aran Syekhul Ibad terus. Kulo nu apal ya terus terakhir misalnya kita menangi sing aran Anatul Thalibin Said Abi Bakar Sato. Yang baik punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas ini murid Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim dugi jenengan. Itu ki Ansor barang lan juga dengan Ansor. Iku sanate ya padha to Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono. Sing ngaji ya sanate Mbah Hasyim, sing organisasi ke sanate dugi napa. Nah, ngakoni ini mbok, nak sanate padha, ngakoni ini penting kalau terang dong ya. Jadi wong sufi riyen ku gampang, masyhur itu Abdul Qasim Al Junaidi nate ngengken muridnya tuku daging. Misale Rukin tak kei dhuwit 100.000, Rukin tukokno daging 1 kilo. Rukin teko muni ngene. Gus ora cukup, regane daging 1 kilo iku 120.000. Jare Abdul Qasim Al Junaidi, ya wis nek ngono kan gawe murah. Wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nak kowe kepengin tuku. Angger gak sida tuku ora dadi murah. Jadi wong sufi dhisik ku cara ngadepi ku gampang. Ya, jadi Abdul Qasim Al Junaidi nanti ngengken muridnya itu daging. Muridnya balik artone jenengan buatan cekap. Siapa arfisuli yang ngono gawe murah. Mau niki mah buatan cekap bukan murah malih. Lah ya ora sida tuku kan murah. Ngene ya ngono. Ya sepuluh ulama dhisik ku cek enteng ngadepi donya ku cek gampang. Kayak Kanjeng Nabi misalnya. Iku ketok anak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan. Langsung takok Sayyidah Aisyah. Sah bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku ndi aku kepengin mangan. Sayang ya Rasulullah bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang. Jawab Nabi, enggak yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih. Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, sama siapa? Wa hal laka mim malika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan yang tidak penting. Itu hilang jadi WC. Yang masih adalah sing tak sedekah ning fakir miskin, tak sedekah ning santri ning masjid. Berarti ketika saya sedekah di masjid 200.000 ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100.000 itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100.000 itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak makan yang enggak penting atau melakukan sesuatu yang enggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sedekahkan berarti kamu abadi. Berarti kan ada di 1 juta kalau sedekah 200.000 ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sedekah karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC, tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang qoita yang abadi. Disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi nabo. Apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini. Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV mungkin waktu yang hilang, tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semula Mustafa gunani apa. Ini waktu yang abadi. Nah contoh ya orang mesti so minter nombong itu kan takdir. Kan ngaji wajib pinter, penting ikhlas gua aku swarga. Boleh pintu sing guri-guri lah kan semuanya. Serap penting liwat ngarep malah rasopan itu dalane para nabi liwat. Soal dari ilegal liwat gure ilegal lah sementing mlebu timbang kok ngarep rasopan itu. Paham ya, jadi carane syukur ngoten iki napa. Cara pandang ngoten iki. Saiki dadi dunya akeh mari hisab. Dihisab ora dihisab endang ndi. Endang ora dihisab, berarti fakir ya semelak jalur iku. Tapi di dunia ya syukur. Jika ini nikmat, biar jika ini nikmat tapi ini nikmat. Ini anggap baik. Akhirnya si tiga ini nikmat ya ono masalah hisab. Sing tiga ini fakir ono masalah rai sopo-opo. Ya wes itu. Lalu jenis liap luakum ayyukum ahsanu amala. Ya semono ayo dicuro-curo. Anis kurli wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Wa man tesapane wong yaskuriku syukur sapa man fa inna ma yaskuru angstine nyukuri sapa man di nafsi manfaat ke dia wak dhewe man piyambak.
Wong syukur itu berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Di anna sawaba syukrihi krana sak temene ganjarane syukure wong laku kedhi wong dhewe. Wa man tisabane wong kafir wong ngafiri sapa man nikmata ing nikmat fa inna wa hamka sak temene wa khaniyun kundat sing ora buta. Semuge manane ra buta an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun tur dat sing puji, mahmudun ing seden puji fisun ing dalem tindak lampahe Allah. Lane kula suwun nggih kata kafir sing tengene nabi tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nek kowe aja kaya wong-wong khawarij, kadang-kadang madzhab saniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang saya ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir. Melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknane mungkiri nikmat. Deboten kafir keluar dari napa? Islam niku mun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten ini rumono. La iznizani hina izni wa huwa mu'min wa la isriku sarik hina isrik wa huwa mu'min. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Tidak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten. Kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang tek-tek hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiro, pelaku dosa nopo besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmati Allah, bukan keluar dari nopo Islam. Ini jelas niku mun ijma' ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknanya ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Aniskurli wali terus satu ayat wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi wa man kafara. Saniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaron nikmat? Kafaron nikmat. Lan Imam Suyuti nafsiri wa man kafara ayyin nikmata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin nggak keluar dari Islam, bukan mungkin kan? Karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liya bluwani aaskuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk uji saya aaskuru, bisa saja saya syukur am akfur atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Orang kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda hafal biasa buku pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji. Ngaji ini ora tahu. Tahlilan bid'ah kafir, wabah zina kafir, tahu dosa gede. Kafir pegawai bank rentenir ngaji rata cangkeman. Terus gue ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane nopo? Syukur. Kata la in syakartum la azidannakum wala in. Jadi nama-namanya yang ngeten tok, la in syakartum ke nak syukur tak tambahi, nak ora syukur. Ora kok kowe nak syukur tak tambahi, nak kowe ora Islam. Kacung bara syukur kok langsung menculot. Islam iku ngajine kiai ne sapa? Paham ya, dadi wong ngaji. Ngaji be ulama sing waras, sing ilmune bener. Sing ra seneng dhuwit ono tambahane iku. Bahaya wong seneng dhuwit iku bahaya. Nek dhuwit ra apa-apa iku seneng wis bahaya. Kowe sing sadung seneng wis terusno wae. Ora ulama wae, no? Wong ora ulama wae. Oh, Allah nyifati Rasul iku ya qaum ittabi'ul mursalin. Mursalin sapa ittabi'u man la yasalukum ajra. Dadi ciri utama Rasul iku ora pati seneng dhuwit. Ulama itu warasatul anbiya ya sak kadare butuh sing pantes-pantes urip di butuh dhuwit. Tapi gue lucu-lucunan wae aja diiman. Ora kowe kan iman tenan, ora di dhuwit kukur terus ra iso turu. Dunya entek jar runtuh. Subhanallah. Sembrono.
Ya ini jelas ya, ada 3 ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Ini ayat niki wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi wa man kafara. Terus Nabi Sulaiman nopo liyabluwani aaskuru amakfur. Ini yang terkenal gini nopo la in syakartum lazidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo Islam. Karena kira samonis wong liya keluar dari Islam terus halal darah. Tidak seperti itu madzhab ahli sunnah. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kok tidak Quran terus darani Muhammad pembohong itu tenan keluar dari nopo. Nanti mau bodoh niku identitas niku biasa wae. Bodoh ini kan terlatih mulai cilik. Cilik wae kon sekolah sih bebol lorong mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodoh. Setengah latih tenang. Ya kurang anti kafir ya mau bodoh nih. Susah ya mpun sepuro pangeran yo itu. Wa man tisapane wong kafir ku ngafiri sapa man. Ngafiri anikmata ing nikmat. Tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa nikmat. Fa innahu hamqa satamna Allah ghaniyun dat sing semugi ana khalqi sangge makhluk Allah hamidun dat sing terpuji. Mahmudun tegese ingkang den puji fi sunnihi dan tindak lampah Allah. Waskuran ilinga sira Muhammad ifqala nalikane dawuh sapa Luqman libnihi maring anake Luqman wa halite Luqman ya itu iku nasihati sapa Luqman ing ibnaku dawuh ngene ya bunaya la tusyrik billah ya bunaya wa ana ingsun tasiru isfaqin uta afat bunaya tashir sing krana welas maksudnya ngene anake ya wis tuwa tapi tetep diundang ya bunaya anak cilik mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik mulane kok kowe brengosen lae rene tuwa-tuwa diundang kok cara wong tuwa kowe lucu terus. Masih brengosen jenggoten piye-piye. Bagi wong tuwa iku caci cilik. Lan tashiru isfaqin ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwa iku aneh. Kula nu gak saiki tuwa wis kiai. Wong isuk nu dereng tegene ibu takon bah ning ndi wis sarapan tau urung udah tuwa. Ada nganti isin. Karane wis dikoyono caci cilik tenan. Jadi wong tuwa nggih ngoten. Ya setahu kula jeneng wis ngoten. Mbok nak kowe anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau kan dibeli ibu bukan sarapan. La tusyrik billah. Malah harus mergo sebagian harus sekos gak digoleki. La tusyrik ojo syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temne syirik billahi lan Allah la zulmun niktine zalim atimun kang gedhe. Kok. Lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa? La tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik buat. Nak nyiriki Allah itu lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misalnya hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum nopo. Mulane kritiknya saya Romdon Al-Budi kula riyen teng sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat. Kula riyen nate mucal Mahatali. Kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane saya Romdon Al-Budi. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom di Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik. Kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik. Padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah. Karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah. Sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat, ditanya, sudah sembuh? Sudah. Dan mereka menjawab, syafani tobib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nah obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Warak barmangan, gak mangan nih, gak Gus. Kenapa bos warak? Lah kok warak barmangan, kafir. Mergo ngisnatno warak ning pakana. Kenapa kene ngantuk? Lah ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Romdon Al-Budi, orang mukmin itu punya bahasa, semuanya itu nuruti adat. Ya semuanya itu nuruti
Tapi ning atine tetep yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelah. Ya kan mesti wae kan. Misale wong tak takoki, kenapa kan ngaji ngantuk? Wah mboten tidur. Kenapa bingung gak tidur? Lah ini loro. Saiki semaring pun bertemu mbek budrek. Iku pirang kafir ae. Mereka semuanya mengisnadkan fi'lu kepada selain Allah. Nah, sesuai kan? Kenapa? Kan namanya kritik kok saiki gundul. Lah dicukur ra gundul Gus kafir. Mereka ngisnadno fi'lu selain Allah. Dan aku yang kepengen ahli tauhid tenan. Kenapa kritik? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora tidur? Kersane Allah. Kenapa ngisi pos-pos sembrono. Jadi makanya ini masalah. Mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ono kata-kata al-adat muhakkam. Adat itu boleh jadi. Makanya kata kitab hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa aku ngewangi agama tenanan? Aku kudu ngewangi Allah tenanan. Itu berarti nara tak wangi repot deh. Sembrono. Ya lah. Ya pokoknya bahasa itu saking senengnya Allah istilahnya kayak nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nek Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Ya ora ngono. Goblok ora barbar. Maksud iki ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah istilahnya nulungi. Mas Rukin yo tahu ngomong ngono. Aku tak pikir bagus banget. Tapi sing butuh dipikir kuwi lah kok mikir aku. Tapi bukti seneng sama kan yo mikir. Meskipun yo ora manfaati, tapi kan gue kan yo keren sawangane murid terus mikir nasib apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa yo tahu. Aku seneng dunia sok itu harus bagus banget. Sawangane kan butuh. Kalau dong aku luwih mati di bang. Tapi kan gue nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi niku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine, nek ra tak bela Allah. Repotan yo ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan iku mahmale alal mahabbah, mau saking seneng. Iku disebut walladzina amanu asyaddu hubban. Ora ono Islam takok, iki gak nulungi Allah. Allah ora butuh pertolongan. Dia gak sujud, orang buta sujud Siti Jenar kan. Bocah kok sembrono. Mulane omongan itu ya ora usah ngaji, mulane wong ngaji ben roh duduk. Makanya kata saya terang itu enggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya enggak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya, kalau lama mereka ya damai, ya udah kecil-kecilan biasa. Bukan kadang muhibinya yang salah letak. Tapi kalau lamanya ya udah baik. Ya sama, ulama kita ya semuanya baik. Kena ngomong sing salah tafsir kaya rugen-rugen itu terus jadi ilmu itu ruwet napa? Tapi ya piye ruwet ben go rame-rame nang donya njen donya nggone napa? Ruwet darul bala njen donya napa? Darul bala njen donya beke napa? Tapi saya pastikan iki kula warai iki dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen Allah mentoleransi kalimat sing dibedono napa? Nanti disebut ulama kemudian dawu al-adab muhakkam. Agar adat itu sudah dihukum. Adatnya wong mukmin itu wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nak ning kalimat dolong enggak misalnya barma. Kenapa warak yo muni bar mana? Kenapa kok seger yo bar ngombe? Berarti ki ngestata warak ning pakanan. Berarti nganggep pakanan itu serius. Berarti pengganti Allah yo ora ono perasaan ngono iku yo ora ono. Omong ae napa? Omong ae. Lah nambah mafhum mak rusak. Misalnya kita ketemu Nabi, Assalamualaikum ya Rasul, tak dengar selamat. Nah orang, terus buat mafhum, cara intelektual ilmu mantek, saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam ya kafir. Kue muni Assalamualaikum ya Nabi ya saking senengem terus ulok salam. Tapi ra ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya, ya ora ono goblok mandi ngono. Pokoke bukti seneng muni Assalamualaikum ya. Ya podo kowe seneng pacaran terus kowe muni
Dik kowe ku ayu. Asline ra mbok arani ayu ya wis. Mulai bener pacaran wis roh. Udah di wong omong itu bukti mahabal ini omong itu selalu gunane. Omong pasti kan selalu gunane wong wis. Ya wis gimana gunane wong nggo waduk mending jeding rugen tak mending diken badhe adus ngene. Carwan moro jeding ya sampe ndak. Ya sing cuma patese ditakoki yo. Masa moro jeding ape ngobong jedingan yo lucu. Masa jeding ape di kan yo ora lucu. Ya biasa wae omong ya semene. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ono gunane, mau nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalammu wis ora ono gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni dhek kowe ayu. Maknane iku kowe seneng. Mergo ono wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh omong ngono. Kok kurang pegawean. Padahal wong liya luwe ayu. Ngono kok ora apa? Lha misale mending di ben pengising. Masuk wong liya sing ngising yo akeh. Mesti aku takok iku bukti seneng. Mulane tak perhatekno. Sing aku ngising yo ora rugen to. Lha kowe muni pacar ayu sing ayu yo ora. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang kowe iku melok-melok wae. Dadi iku mulane cara ilmu mantek boleh balik deh innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Lisan sebenarnya menerjemahkan apa yang ada di hati. Lane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela. Oh ya semono tok ora kok nara tak bela apa. Wah, ya kafir kowe. Yes pokoknya agar seneng mesti ono ekspresi. Ya semono tok ora kok terus-terus to paham. Lane kita sujud. Sujud be pangeran. Apa pangeran ning isor nganti mbok sujud? Ya ora ono. Bukti kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat be Allah nak donga iku tangane mengeneng adamu. Nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur men nak donga. Iya nak contone donga kan sujud. Terus kemudian Allah ning isor. Ya ora ono ngono-ngononan. Pokoke kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin nak Allah fi makanin uluwiyin di tempat yang terhormat, kita donga mengadakan tangan kelah. Ya semono. Wes di luar iku wis ra ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Wis kabeh klimake ning Allah Subhanahu wa taala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mah pantese wong ya ana sing diomongno. Ya pantese wong ana sing di misale kayak madhep mulon salat disebut mustaqbilal kiblat. Saiki berarti kayak sujud ning Ka'bah kafir. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah mutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya ini wajah tu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantas sing mulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk ke kiblat tunduk tapi Allah mergo sing ngutus iku. Ngono kok ora roh. Kabeh agar salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong ya wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane mulan takok apa ning ndi. Ya mergo pantese ketemu kanca ku takok, ya ora ono maksude. Lah sing takoki mangkel mengarep. Kapan bedino ketemu amen takoki apa ning ndi sesuk sing takoki mangkel ya. Mengarep. Lah kok di kok guri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijak ngono mangkel to ora, mangkel karena omongan sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Sale kowe takok ya pening ndi iki lho ape golek sate klathak. Bar kon di bar nyate, iku sing takok seneng. Senajan ono jawaban sing mesti luwih bener. Pening ndi mengarep. Kondi kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, mengane ora ditom. Senajan to. Bener banget berarti mau bener. Mengane wong kon wiridan sesuai kadar mahab. Ada Rabi'ah Adawiyah yang masyhur. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan engkau, mendekap engkau.
Mergo dene saking senenge pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang kok pangerane wong akeh. Sajane pangeran kutok. Saking senenge itu, kenapa engkau Tuhannya orang? Saking senenge. Jadi kalau orang seneng kan ingin akses, ingin khusus menguasai miliknya sendiri. Nah itu kayak Allah, kenapa engkau Tuhannya orang? Nah apa turun gak iso turu kawan. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama engkau. Kowe ngomong apa kan ora percaya. Ngomong ae utang make. Tapi naro biadawiyah wis swangar tenan dulu. Wali tenan. Masyhur dene mangger dalu mlaku-mlaku. Kan dene sak era Hasan Basri. Hasan Basri salim-alim tabiin. Entek ilmu dene. Ambek sinten? Rafi'ah. Ana cari Fathul Mu'in niku. Rafi'ah Dawiyah sering jagungan be Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, alim-alime tabiin, sing sitok wong wedok alim-alime wong tabiin, wong tabiat. Dari Mu'in. Kowe nak ndaran ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil Rafi'ah Dawiyah sering jagungan be Hasan Basri. Nak kowe wis kaya Hasan Basri. Sing wedok kaya Rafi'ah Dawiyah wis tak halalno. Jare Fathul Mu'in saking mangkele kuatir perilaku wong sufi diti. Kan masih debat Hasan Basri be Rafi'ah. Rafi'ah Dawiyah itu nanti betul segelas air dan sak obor, obor minta kau. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, akan kupadamkan apa? Neraka. Nak dungong, ya Allah. Jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga. Karena dia merasa malu, dia swarga itu makhluk, jenengan ku khalik kok tak trimo tak padakno makhluk kan isin. Lha kula nyembah jenengan itu kan harusnya maksud, kula baleni malih. Harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita karena Allah itu al-maksud. Ridho kamatlubi. Ketika Allah itu wis maksud sebagai zat pencipta, kowe dadekno Allah ini pelantara. Gusti jenengan tak sembah. Niku mau nggo uang muka nggo DP ben kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelan sembrono ta ora utek elek. Kowe nyembah Allah di swarga artine ngene, Gusti kowe tak sembah, jenengan tak sembah. Tapi ini niku antara mawon. Pokoke mlebu sembrono. Oh, berarti mau sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga ini jatah kula apa? Kula ora swarga. Ya omongan ini itu bukti mahabbah. Nah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan bumi swarga itu ya bukti mahabbah. Kowe kan iman istika dari kiaimu nak nyembah pangeran bumi swarga terus gak paham sama muni ngono. Ya oleh wae pancen ra paham. Paham sing penting omongan bukti mahabbah, gak penting omongan bener ta salah, sing penting mergo nak omongan iku bener ya koyo mau kita kok wong kok mburi bener ta salah. Bener ta salah? Bener. Moroti mengarep bener ta salah. Tapi mangkel Allah. Ngono iku. Lah iki nak seneng bojomu kan jare ayu. Tapi barang gedhe bocah WC ngalor ngidul. Jan wong ya go tai ngalor. Nah, mulane nak seneng jare koyo permaisuri, tapi nak lagi gedhe. Supilon nggawa WC ngalor. Iku omongan bener tapi mangkel Allah. Gak omongan itu bener ta salah. Mangkel to. Kok diarani kritik tapi gak mangkel lah terus. Keseringan apa kan. Tapi kan omongan bener. Mulane wonten makalah-makalah sing disebut teng kene kitab tasawuf satu hati sufia, satu hati itu omongan bener ta ora tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur ing kitab-kitab. Kan wonten niku masyhur. Niku darah niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang terus Nabi Musa istisqa. Bareng Nabi Musa istisqa tetap ramanti. Padahal Nabi Musa kekasih pengira. Takok. Ya Allah kenapa istisqa saya tidak mandi? Karena di antara kalian ada sing namam tukang adu-adu. Nabi Musa ya usul. Gampang tuh Gusti. Tunjukkan itu siapa nanti saya usir. Jadi pangeran, aku ngaramno adu-adu. Nah aku ngomong sing iku sapa aku adu-adu. Kira dia lucu. Sah aku iku ngaramno adu-adu. Nak nyebut wong iku sapa ora berarti aku adu-adu. Ora tak dudono.
Nah berarti gak mati terus, ora mati wong tetep ono sing. Tapi solusinya ngene wae. Kowe metuki kawulaku jenenge barah. Petuki iku kekasih. Innahu adhakani al-yauma salasa marron. Dene guyokno aku sedina minimal ping. Barah iku wong sing iso guyokno pangeran. Redaksine pancen innahu adhakani. Bareng Nabi Musa mulai ketemu ono cah ireng elek. Ireng jenenge barah. Nabi Musa binurin nubuwah tahu. Anta barah binuril wilayah ya tahu anta Musa. Nah, padahal nggak tahu kenalan, kan nggak tahu SMS-an, nggak tahu kenalan. Tapi ini binuril nubuwah, yang satu binuril wilayah. Terus dari Nabi Musa, aku dikongkon pangeran, kue kon jaluk hujan. Dari pangeran arah kue ramanti. Dungane cek elek tenan cara syariat. Ya Allah, kasih saja hujan. Apa angin udan serang nurut jenengan nganti ra ono udan. Apa stok udane jenengan rahmatin pun tek nganti ngirit ra ono udan. Itu wae banget. Kuwi wis aku apal wae maknane ngono. Napa stok rahmat udane jenengan tek nganti jenengan irit ra ono udan. Dadi jenengan saiki mulai kentekan, mulai tungane wae lek. Abi Nabi Musa apa napa? Dijotos. Perkara niku melanggar fikih cara napa. Melanggar fatwa MUI lah cara napa. Ketika itu udah, terus ketika Nabi Musa pejotos, Allah jawab, ojo sah, ide ini guyon aku sedih, aku salah sana. Jadi dia nak ngumpat itu, soal mereka maksiatnya mereka itu udah madoroti jenengan, mereka maksiat semua orang diakibat jenengan, orang diakibat jenengan pikir, benar wes maksiatnya orang madoroti jenengan. Kalau jenengan suka hutan raba kantek, no, hutan langsung. Iku niki wae ora ana mukadimah, ora ana istighosan, ora ana kabeh. Wong kekasih pangeran menangan, kowe sowan sik ra mesti. Nah, tapi yang seperti ini itu ora kena mbok tiru. Ini jenis satu hat sufia. Ya itu kayak Robi Adawiyah nama satu hat. Wong sufi sing wis usul ning Allah, terus dia ngomong enggak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Semuanya itu ekspresi mahabbah. Ya mau Robi Adawiyah, ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Dia kecewa karena dia mencintai Tuhan wal mahabbah atas bagi syirkah karena cinta itu gak tiba-tiba. Waduh, tak senengi ngono kok jebule wae wong. Oke. Pengiran wong apa jero oleh sembrono. Tapi dia juga kepengen cintane pada Allah direbut wong. Jadi cara Robi Adawiyah kok cek urip menangi ana wong sing seneng apa kaya dene ora trimo. Ojo. Iku wae kutok. Nah, kowe tenang ae pengiran senenge wong akeh tenang. Asar rapati sen. Ora pengiran dipek wong wis tenang. Mesti nek wong istighosah kan kowe terus nangis. Itu milik saya kenapa mereka minta? Terus mbok saingi istighosah yang di atas mereka. Malah ora spek-pekan nduk sembrono. Makanya cinta meneng pengiran bahaya iki menurut di Istine walladzina amanu asyaddu hubbal. Lane kula suwun ya gampang ngafir roti yang pun anjenengan ndel kula. Tidak semua istilah kafir yang ada di Quran dan hadis itu maknanya ngafiri iman tapi ngafiri napa nikmat. Jadi ayat wa may yashkur fa inna ma yashkuru napa li nafsi wa man kafar. Nah, kalau tentang salah yang hubungannya Allah niku Allah ngendikane nggih jelas misalnya teng mriki wa idz qala luqmanu sateruse la tusyrik billah. Jadi disebut konteks syiriknya kepada siapa? Kepada Allah. Paham ya? Kalau itu betul inna syirka la zulmun. La tusyrik sira billahi lan wa inna syirka satune syirik la zulmun yaktine zalim atimun kang gedhe. Faraja mongko gelem balik sapa faraja ilaihi wa aslama. Kulo mbok istilah kok Faraja mongko balik sapa ibnuhu ilaihi maring abihi. Maksudnya ilaihi maring abihi ila dini abihi utawa ilaihi maring Allah berarti gelem Islam niku sami. Wa aslama lan gelem Islam sapa ibnu wa alam wa